Luch meisce. Bhí gas fear ag ggóil I deach táne lá, agus inis is rís, hitteach a braonaí nisce bethe as na dlunní an urlár. Bhí luch iste I bol sa bhaile ag féchant mach, agus agla a crí orthaí go bhfeiceach an cotaí. Faoi dhearre, ghlac sí misneach, tháinig sí mach, agus dóil sí braonaín as luch beg a bhí an urlár. Ris sí isteach sa fola ríist. Hetain an braonaín lé, agus níor a bhada gur tháinig sí mach ríist. Ach, bhí crith agla orthaí, bhí gat. Dóil an luch braonaín eile, agus isteach sa fol a ríist leihí. Bhí sí súgach an sin. Tháinig sí mach an tríú thuair, dóil sí braonaín eile, agus isteach sa fol a ríist lé. Níor a bhada is tidí nuair a tháinig sí amach a ríist. Ní rás gá na agla rih cut ná éon rud eile orthaí, heas sí a dá cuis deirí I lár an urlár, agus lig sí cúpla lúhaistí. Cá bhfuil na sean chuid salacha sin na níis sa an luch, dar fia go níos an milliún des na rudaí grána. Ach, bhí an cut ag fear orthaí I nganistí. Thug sé léim as a chawl, is tháinig sé sa bhullach orthaí. Scóab sé chun siúlaí agus dis sé a chuomhnasaí. Farír ná chuimhníigh an luch an seanachal. Ná bac leis an misneach bué, nuair a bhíon an tólas de, bíon an chial a muo.